Txiv ntxawm, kuv muaj qhov no xav yuav koj pab os. Me ntxhais, muaj dab tsi sim hais los seb. Txiv ntxawm, tus no yog kuv tus npua. Nyob hauv tus npua ntawd yog tag nrho kuv li nyiaj kuv tseg tau. Kuv muab ntiav koj ua kuv niam tus hluas nraug ib hnub yom, puas kam? Tau kawg. Hnub no muab rau koj 500, ib pliag yuav tsum ua kom zoo, txhob ua kuv poob ntsej muag ntawm kuv tus qub hluas nraug. Nkauj Ntxhi, Nkauj Ntxhi, kuv pab koj ntiav ib tug hluas nraug lawm. A, koj ntiav ib tug thiab los? Kuv twb ntiav ib tug lawm thiab. Zaum no muaj ob tug lawm yuav ua cas? Thov txim nawb, kuv tuaj lig lawm. Cas koj tuaj no? Koj tus ntxhais ntiav kuv tuaj. A, Nkauj Ntxhi, koj kav tuaj thiab tiag los? Koj tus hluas nraug ne, txhob hais tias koj twb tsis tau muaj hluas nraug no nawb. Kuv yog nws tus hluas nraug ntag. Peb peb leeg no puav leej nyiam nws. Yog lawm, koj saib muaj ntau leej nyiam kuv ua luaj no, lawv yog neeg nplua nuj, zoo nraug, koj twb tsis cuag lawv ib nyuag qhov. Koj tsis txhob hais tias kuv tsis muaj neeg nyiam no lawm. Hnub no yog kuv lub tshoob, tsis thab quav ntsej koj lawm. Koj niam, no yog kuv tus qub phooj ywg Nkauj Ntxhi, thiab no yog nws peb tus hluas nraug. Cas nej peb tus hluas ko es tsis mus nyiam leej twg ho mus nyiam tus poj nrauj no na? Poj niam tag lawm los? Koj lub qhov muag dim lawm los tsis pom nws yog ib tug neeg zoo nkauj npaum koj diam los? Koj niag pluag ntawm ko, kav hais li ntawd rau kuv tus no los? Koj puas paub kuv yawm txiv yog leej twg? Yog thawj coj tuam txhab Hli Nra na. Tuam txhab Hli Nra los? Yog kawg, tus neeg pluag zoo li koj ntshe twb tsis tau hnov dua li pob. Koj, kuv yeej tsis tau hnov dua tias koj hais ntxiv peb noog seb. Ib tug neeg pluag zoo li koj xwb tsis tsim nyog noog txog tej no. Lawv txhais taw ib nyuag tsuj hauv av xwb twb ua rau ntuj teb yoj yeeg lawm na. Paub lawm pob? Hnub no nej kav hais lus saib tsis taus kuv, kuv yuav ua kom nej tsis tau zoo nyob ntag. Kuv mus lawm os, tsib nyuag puas xwb tsis tsim nyog kuv ua. Ib pliag xa nyiaj rau kuv nawb, kuv mus lawm os. Qhov tseeb yog koj ntiav lawv ua li xwb los? Nkauj Ntxhi, poj nrauj li koj tam tseeb tsis muaj neeg nyiam lawm tiag, txhob nyob no ua poob kuv ntsej muag lawm. Tus no yog koj ntiav thiab puas yog? Kav tsij coj nws mus. Yog li hu koj tus yawm txiv tuaj ntawm no seb, xav nrog nws tham me ntsis. Tau kawg, koj xav ntsib ces mam hu los rau koj ntsib, ib pliag yuav ua kom koj txhos caug thov txim xwb. Txiv, yog nkawd tsis teeb meem ntag, kav tsij qhia cai rau nkawd. Koj tus vauv ko sai li txhos caug. Txiv, txhob hu kuv ua txiv, tus neeg no es koj twb kav ua li ntawd los? Xav tuag ces koj tuag koj, txhob cab peb tsev neeg nrog. Koj puas paub tias tus no yog leej twg? Tus no yog... Yog kawg, kuv yog tus neeg ua hauj lwm rau Nkauj Ntxhi, thiab Nkauj Ntxhi txawm yog thawj coj tuam txhab hnub qub ntag. Nkauj Ntxhi, thov kev sib koom tes ntawm koj lub tuam txhab puas tau? Tau kawg, tau kawg. Xav tsis txog kuv lub npe yuav nrov ua luaj thiab, ua tsaug hnub no koj tau pab kuv nawb. Nyiaj hli mam muab ntxiv rau koj. Nkauj Ntxhi, thov puas koj ib zaug puas tau? Yawg Vam, thov koj pub sij hawm rau kuv thiab, kuv yuav... Koj lub tuam txhab me me xwb na, thawj coj tuam txhab TM twb yuav tuaj lawm, kuv yuav maj mus txais tos nws. Yawg Vam, thawj coj tuaj lawm. Thawj coj tuam txhab TM yog neeg zoo li cas ne? Ntawd tsis yog tus neeg pab hauj lwm rau kuv hauv tsev los? Alo, thawj coj, koj dua twg lawm? Os, twb yog kuv mus tom khw yuav zaub lawm, yuav los lawm os. Los? Tus neeg no cas zais tau zoo ua luaj li. Thawj coj, yuav txog Nkauj Ntxhi lub tuam txhab lawm. Ua tib zoo nawb, txhob cia nws pom koj. Yog nws paub hais tias koj dag nws li ntawd, nws puas yuav chim koj mas? Tso siab, kuv yuav tsis cia kom nws paub. Thawj coj, koj ua tsi na? Yog ib tug thawj coj tab sis ho mus dag ua ib tug neeg ua hauj lwm rau ib tug poj niam. Dab tsi? Tsis muaj dab tsi, kuv nyeem ntawv xwb. Lub tsheb ntawd cas kuv yuav ntsib ntau ua luaj li ne? Yog twg lub ne yom? Kuv yog ib tug neeg ua hauj lwm xwb, kuv tsis paub os. Kuv maj mus yuav khoom lawm os thawj coj, tsam lig kuv lub sij hawm lawm os. Nkauj Ntxhi, koj nrauj txiv tag es koj mus tham ib tug neeg uas caij cov tsheb ntawd li xwb los? Ntxawm, sib ncaim ntev lawm koj tseem tsis tau txawj hais lus cia yom? Kuv hnub no tsis thooj kuv yav tas los lawm. Kuv tus txiv nyuam qhuav tau thawj coj tuam txhab TM pab 100 lab diam. Tag kis peb yuav npaj ib rooj mov ua kev zoo siab, koj puas kam tuaj? Yuav koom tes nrog tuam txhab TM los? Tau kawg, kuv mam tuaj. Txog hnub ntawd koj coj koj tus hluas nraug pluag ko tuaj nrog koom thiab nawb. Tau kawg, hnub ntawd nej yuav ua tom tuam txhab TM lub hab puas yog? Wb mam li tuaj. Puas yog? Ces txog hnub ntawd seb koj puas zais tau lawm. Ua, Nkauj Ntxhi tus hluas nraug zoo nraug ua luaj, zoo nraug dua Ntxawm tus txiv lawm. Zoo nraug ces muaj qab hau dab tsi, nim no tau los cas? Thiab txawm zoo nraug npaum cas los nws tsuas yog ib tug neeg ua hauj lwm xwb. Yog lawm mas, ib tug txiv neej uas zoo ces yuav tsum thooj li kuv tus txiv no, khwv tau nyiaj ntau. Kuv laj noog dhau lawm os, ntshe kuv yuav tau mus ntxuav muag tso. Xav tsis txog kuv tus poj niam ho muaj ib tug qub phooj ywg kawm ntawv zoo nkauj li koj, tab sis ho cia tus neeg pluag ntawd nyob ntawm koj ib sab khuv xim ua luaj. Txhob kov, kuv hu tib neeg ho. Qhov zoo tshaj ces koj nyob twj ywm xwb. Neb ua dab tsi na? Tso kuv, kuv twb muaj poj niam lawm na. Nkauj Ntxhi, koj kam ntxias kuv tus txiv thiab los? Koj tsis txhob iab liam kuv, yog koj tus txiv kom kuv ua ntej li xwb. Xav tias koj yog leej twg? Sawv daws nej tuaj saib seb kuv tus txiv nyuam qhuav tau koom twg nrog tuam txhab TM, tam sim no yog ib tug neeg nplua nuj lawm. Niag Nkauj Ntxhi ntawd xav tau ib tug txiv uas nplua nuj es nws cia li ntxias kuv tus txiv. Koj tus txiv tsis phim nws, muaj kuv nyob no lawm, nws twb tsis xav ntsia koj tus txiv ib muag. Koj xav tias koj yog leej twg, kav hais tias kuv tus txiv tsis phim? Koj xav tias koj yog thawj coj tuam txhab TM los? Hais yog kawg, yog kuv ntag. Cas yuav txawj dag ua luaj, thawj tswj hwm ntawm tuam txhab TM twb yuav tuaj lawm, cia ib pliag nws tuaj seb koj puas dag tau ntxiv. Thawj tswj hwm tuaj lawm. Yawg Leej, niag pluag no nws dag tias nws yog thawj coj tuam txhab TM, kuv tsis paub nws. Zaum no nej sawv daws paub tias nws dag lawm pob. Tub zov rooj, sawv li caj ob niag no tawm mus sob. Leej, koj tsis pom tias lawv twb ua tiag lawm los? Koj tsis tas zais lawm. Ua li os thawj coj, tus no ces txawm yog peb tus thawj coj ntag, sim saib leej twg kav ua saib tsis taus nws. Thawj coj tuam txhab TM, ua cas ho yog ib tug neeg ua hauj lwm rau Nkauj Ntxhi no? Vim yog kuv nyiam nws. Nej ob leeg kav ua saib tsis taus nws. Tom ntej no, peb lub tuam txhab yuav tsis koom tes nrog nej ob leeg lub tuam txhab lawm, nej npaj tos fav xam nawb. Yawg loj, nkag siab yuam kev xwb, thov noog wb hais tso. Yawg loj, yawg loj. Thawj coj, lub tsev uas koj kom kuv yuav ntawd kuv twb yuav tau lawm. Thov txim nawb, kuv tau zais koj lawm. Kuv yuav muab lub tsev no rau koj muab saib ua lo lus thov txim ntawm kuv. Dag si tiag na, muab rau kuv los? Yog kawg, muab ntxiv kuv thiab. Koj puas yuav? Kuv muab lwm xis dua los tau yim lub xyoo no los es kuv yuav cov tshuaj no los noj nws pab tau rau kuv zoo lawm. Hnub no txawm tias koj yog ib tug niam tsev ib tug hluas nkauj los xij na, kuv yeej muab lwm xis dua puag thaum uas kuv tseem yog hluas nkauj lawm. Ces kuv nyuam qhuav yuav txiv tau ib xyoos no xwb, kuv muaj kuv tus me ab, kuv yug kuv tus me ab tag puv hli, ces kuv pais siv hoob nab, ces kuv lub lwm xis dua no mam li tau los ntshav thiab mob mob txhua txhua zaum thaum uas yus siv hoob nab na, ces nws yeej nrog ntshav tawv to tawv to tawv to tuab ntws xwb. Thaum kuv yug kuv tus me ab tag ces kuv siv hoob nab nyuaj nyuaj thiab tawv tawv tas zog, kuv puv hli los yeej ib yam. Ces kuv yeej siv hoob nab los ntshav coov kuaj uas thaum kuv yuav cov tshuaj no los noj, ces kuv noj cov tshuaj no thawj thawj zaug thiab thawj thawj hnub xwb no ces kuv ho tawm rooj tsis tawv lawm, nws nkos nkos lawm. Ces nws tsis los ntshav thiab nws tsis mob, ces kuv noj cov tshuaj no tag mus rau peb hnub mus rau ib as thiv ob as thiv los kuv yeej tawm rooj tawv tawv puas kab tib yam li thaum kuv tsis tau noj cov tshuaj no los. Lub lwm xis dua nws tsis los ntshav thiab nws tsis mob lawm, nws rov qab puas kab tib li qub lawm. Es zoo siab thiab ua tsaug uas muaj cov tshuaj no los pab tau rau kuv zoo. Yog hais tias leej twg mob no los kuj yuav los kho los noj seb ho puas pab tau rau nej yam li pab tau rau kuv.